sa News Center ng BBN TV5 as in OKFM Naga. Barreta, alas 12. Ang sendong para bareta. Bert de los Martires. Barreta, alas 12. Sa headlines, ka mga bareta. Sidelines kan mga bareta natud sa kanamot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. May duwa lang napakiulay si Vice Governor Imelda Papin sa mga taga Camarines Sur. Inian pangaji asin man ang inapod na protokol. Siyudad ni Naga mas padangat pa ni sa Pilipinas ni Vice President Leni Robredo. Dahil na makakapasar ang enmienda sa konstitusyon duman sa Senado. Sarong Pilipino ang nakaiba sa Binaradil Gadan duman sa California sa Amerika. Nagtutubod ang World Health Organization na igwana ning South African variant asin man UK variant sa Metro Manila. Sa lado international, China nagpaig ning kaanggutan sa Amerika minuli sa pag-imbestigar kang COVID-19 na nagpuon duman sa Wuhan, China. Yan ang mga headlines hatod sa kanambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barreta, alas 12. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal, may pangapunan si Vice Governor Imelda Papin sa mga taga Camarines Sur. Mas nga ni siya pinagipit kan mga kaputan kung siya madalagan sa pagka-gobernador, alagad sa paglikay niya man na makakulog sa mga Villafuerte. Ini nangapunan lang sa mga taga Camarines Sur na denggay mo na magparaisip ng politika asin gosang pakiulay na duwasan dapat gibon kan mga taga Camarines Sur. An inot iyo an magpangaji sa kagurangnan. Kung anong ipapangaji, dahil naman pinagpaliwanag basta kaligtasan kan mga Bicolano. Ang ikadua iyo ang protokol. Magparasunod lang subda sa pinagagad kan Department of Health tangani makalikay sa COVID-19. Alagad ang saro sa difisilo na pot na idinadaklag sa iya kan riding in tandem. Yun na kung ano taday siya kaiba-iba ni Luigi Villafuerte sa paglibot-libot sa mga banwaan. Nagangos muna ning hararom, nagngirit-ngirit asin nakakuha ning rason. Ang rason kung ano taday masya nagpaparaiba-iba kay Luigi Villafuerte, yun na sibot-sibot siya sa trabaho sa sanggunian na panlalawigan. Ano man tang magpaparaiba-iba pa siya na grabe ang trabaho, mga papeles na pirmahan sa sanggunian na panlalawigan. Mientras tanto magayon man ang binutasan na kapayagan ni Vice President Leni Robredo sa panahon kang kumpleanyo kan sayang mister na si Secretary Jesse Robredo. Iniyan sa iyong sinabi, padangato niyan siyudad ni Naga asin siya makikipaglaban dahil siya matugot na ang Naga makaputaning politiko na panuning abuso, panuning pandaraya o bagaman ng korupsyon.
Kung kaya ang matukaw na mayor digdi ipapagi niya pa sa pagpili sa gikan sa sayang gabos ng mga amigo na ikukonsultan mga tao kung si say ang mapakandidato niyang mayor, kung ligasyon, bonggat o bagaman kung si say. Basta sisiguro niyang ang naga makaputaning tultul na namamayo, tayan ang iwinalat na tugon sa iya kasayang agum na si Jesse Robredo. Bareta Lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Saro na naman na Padre Pamilya ang nakadugang sa bilang kan mga preso di sa Ocampo Municipal Police Station uli sa pagboiler kay ni sa RA 105 Firearms and Ammunition Act, pati naman pagsaray ng illegal na droga. Nangyari ang operasyon as bagong alas 11 nga pagkaudto dyan sa Barangay Salvacion, Ocampo, Camarines Sur. Ginesto ang akusadong si Arthur Tubig I. Valencia na sa tamang edad since sinasabing nag-involve sa illegal na droga, siringman, pagpapabakal ng mga badil. Siya ngunyan ang nasa karsel na kan Ocampo Municipal Police Station, sinakatalaan, sangkatan ka nasabi ng mga kaso. Dagdag na impormasyon sa radyo lokal para sa 97.5 OK FM, yung si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Oras kunyan na 10 minutos makagyang alas 12 ang oras sa tudyan kang Cabral Bicolandia Supermart DMSQ Sirman kang original na Master Square. May nang esperansa na makapasar pa sa Senado ang propostong pag-enmienda o pagbabago sa konstitusyon, partikular na ang economic provisions kay ni sigon ki Senate President Tito Soto III, igwana sa nang sarong simana na natatada para man sa sesyon kang halangkaw na harong o bagaman Kongreso na iyo ang Senado bago mag-adjourn sa masunod na semana kang second regular session. Inot na nakapasar sa second reading kan Kamara ang resolusyon na bagon ang economic provision kan konstitusyon. Alagad porsigido man ang pirang grupo na bagaton ini. Sinabi kan Senate leadership na nasa advanced stage na sana kan economic chacha, alagad ay pwedeng madalion ang proseso para manda kay Senator Aquilino Coco Pimentel. Magiging abala na ang Senado sa iba pang darakulang proposto sa masunod na mga bulan kung saan kaibanan na himayon ang national budget kaya day na mapagtutuunan paning atensyon ang pagbabago kan konstitusyon. Bareta Lokal, nasa linya si Danny Aurios. Ginagay po naman magmonitor ang mga lokal na gobyerno kan bigpakong price cap order kan Departamento de Agricultura kasulod ban kang pagdeklara ng state of calamity huli kan African swine fever o kaya man ESF ang mga LGU igwani mga kanya-kanyang organisadong price monitoring council. Sinabi ni Emily Bordado para taram kandi Bicol ang presenting presyo kan kaning origa naging manok kasi man kaning baka human giraray ang dapat ipasunod kan mga negosyante nganing dahil sila tamanin dakulang multa si man pwede pang makonkon sa karsel. Ang price pinaluwas kandi kasunod ban kang pagdeklara ni Duterte huli ka na parabo sa paglangkaw kan kaso kan African swine fever. Ang price cap order sa pork kantidad ng 270 pesos hasta 350 kada kilo. Sa beef man karning baka 420 pesos kada kilo. Mentas na chicken nagkakantidad din sagot sa 200 pesos kada kilo. Statong binabawal ana pabarabagong presyo kan kaning ayop asin dapat i-mantenir ang presideng presyo nganing dahil sinaguponin kaso. Ang estado ng kalamidad sa ESF madurar sa lawag din 60 dias po na ideklara ni Duterte kan May 12 ngunyan na taon na. Duga na balita sa lado lokal, ini man si Danny Aurios. Barata, alas 12. Bareta sa lado nasyonal, problemado ngunyan ang mga nagmabiriyay pasiring duman sa Cebu hali sa ibang nasyon. Ninuli man tamagpunod mang Mayo 29 abot ma sa June 5 ang gabos na international flights na pasiringong kutaan na sa Mactan International Airport. Iyan idadivert pasiring sa Naiya. Dahil sila makakaugpas sa Cebu kundi sa Manila sila papaugpaon base man sa kasuguan kang IATF na pinagtugutan man ni Presidente Duterte. Nagkakigwa kening girian ngunyan ang gobernador kang Cebu na si Governor Gwendolyn Garcia tapi nagkukontra kani ang quarantine order kan IATF
Tabo na ni Garcia na ang gabos na hali sa abroad magtinirpa ning 7 aldaw na quarantine. Tayanda repressive, grabe ng kaapihan. Samantalang may mga bakuna naman. Ninulimang kay ni nagsunsun ang IATF kay Presidente Duterte na ang mga eroplano lugod na masinutil ini papalupadon pasiring sa naya kung ikataga Cebu mahugpa ka sa Manila asin ika ma-quarantine sa Manila pagkatapos ibabalik ka na lang duman sa Cebu. Nagatutubod ang representante kan World Health Organization sa Pilipinas na igwana ning community transmission kang UK asin man South African variant kan COVID-19 sa National Capital Region plus bubble. Sigon kay Dr. Rabindra Abiyasinghe, ang WHO representative sa Pilipinas, na dakulang ebidensya na igwanang community transmission ninulima sa nasabi ng bilang nin kaso. Sa ibang lugar man kang nasyon anday masubot mairirerong na igwana ning community level transmission kang B117 asin B1351 variant. Nakigwasubot ang ning problema sa kaluya ning contact tracing kaya naglangkaw ang kaso ni na COVID-19. Bareta Lokal, nasa linya si Ernie Marfil. Sarukman, ang barangay kan Bibiron sa San Fernando, ang mapasunod kan pagbawal sa paglaog sa senat barangay, kan mga tao na madula o makikipistas sa Aldon ng 29 asin 30 bispiras asin antidispiras o kapistahan sa sinabit ng barangay. Iyan matapos papusogon kan sanggunian barangay, unanimously approve at sinabit ng ordinansa o resolusyon na nagmabawal na maglaog sa sinabit ng barangay. Ang bagong taga San Fernando, but sabiyon si mga taga San Fernando o katarayan na baryo, pwede man magbisita sa sinabit ng barangay kan Bibiron. Ang tanod, asin man mga multiplier, force multiplier, ang sinugo naman kan sinabit ng barangay council na dapat na pidpidan in bantay ang mga entrada sagod mga exit kan sinampit ng barangay dahil makalaog ang sinampit ng mga dayo gikan pa sa ibang banwaan na katarayan kan banwaan ni na San Fernando ang kasugan ng inipasiman sa kasugan kan National Office o inaapod na National New Normal Policy kan gobyerno kontra sa COVID-19 na dapat maghigpit ang gabos na mga baryo sa inman lugar sa enterong Pilipinas o na sa kontra sa COVID-19 kung kaya iga papusok ang pagbawal sa mga tritripon, bunyagan, maging ano man ang klaseng okasyon kabalin ang pista. For medyo kan bagay na ini, ang sinabit ng barangay kang Bibiron, nagpatanid na time out po na. Dahil mo na pagdayo na silang baryo, kung dulo mo kung nindakog asin, iyan nilita, kordyado ng tanod, ang sinabit ng barangay, dahil man sa napapalagon ang dayo. Yan ang report na Sir Marfil gusto ko. Okay. Barreta, alas 12. Pinagalinaw niya ni PNP Chief General Guillermo Eleazar na daininda patakaran ang pagpapakawala nin mga priso para gamiton santay illegal drugs operations. Ang paig ni Eleazar kasunod manggang aligasyon ni Senator Riza Hontiveros na naging patakaran na daa subot ng PNP ang pagpapaluwas sa preso ni mga preso bilang shortcut subuot sa ginigibunindang investigasyon. Sigon sa PNP Chief, pwede sanang nagkuaning impormasyon ang PNP gikan sa sarong drug detainee kung igwang sugo digdi ang korte depende man sa kung gurano ini ka sensitibo asin ka importante sa operasyon. Bareta Pasalado Lokal, nasa linya si Hil de la Cruz. Sarong persona sa banwaning Kalabang Camarinesor na may kinakampang na duwang bilang ning o duwang kaso ning adultery ang pinag-sirbihan ning mandamiento de arresto kan mga arresting officer kang Calabanga Municipal Police Station mga bandang alas 6:30 ning pagkaaga kasudma sa barangay Sabang Calabanga Camarinesor. Ang grupo ni Police Lieutenant Mark Espanya ang Deputy Chief of Police pinagsirbihan ning mandamiento de arresto ang persona ni Edita Samudio Ihunyo 38 anyos may agum sa office vendor as residente kan barangay Sabang Calabanga Camarinesor sa bisa kan warrant of arrest na pinag-issue ni Honorable Judge Maria Christine Imperial Bernarte ang presiding judge kang MPC Calabanga Camarinesor na may pitsang May 19, 2021 na kung saan ang nasambit ng persona may kinakampang na kasong duwang kaso kana adultery na pinagre-recommendar na piyansa para sa sayang temporaryong libertad sa nagkakantidad ng 36,000 pesos
pesos ang kada saro. Mientras tanto, ang akusado anyaon ngunya nakadetini sa patura kang PNP kang Banwaning Calabanga Camarinesor para sa makakanigong disposisyon. Dagdag impormasyon para sa 97.5 Bangkok FM, ini Mansil de la Cruz, gusto ko okay ka. Barreta alas 12. 20 minutos makagi ang alas 12 ni na pagkaudto. Kumbinsido ang sarong research group na Pilipinas nangingisog naman sa pagbantay kang West Philippine Sea. Ninulima sa dakul-dakul na mga barko kang Coast Guard ang pinapabantay na kang Pilipinas sa kadagatan para man day maagaw kan China. Ang pagdagdading mga patrol nagpapaling na Manila determinado na i-assert ang West Philippine Sea base man sa think tank. Inian base man sa Washington-based na Asia Maritime Transparency Initiative na dramatic ang pagdakul kan bilang kan mga patrol boat kan Pilipinas na nagpaparadalagan sa kadagatan kan West Philippine Sea asin nagpaparaputput o bagaman pinagbabagat ang mga barko kan China na maralaog sa nasabi ng kadagatan. Sa ngunyan iguanan ni 57 mga vessels o barko kan Pilipinas ang sigang sagitsit sa kadagatan kan West Philippine Sea para ipailing ang tibay kani asin makubanan man ang mga barko kan China. Kabalian sarong Pilipino sa 8 nagkagardan matapos na sila pagbabadilon sa San Jose, California. Sigon sa Department of Foreign Affairs na kinumpirmar sa Saindakan Philippine Consular General sa San Francisco ang pagkagadaan ng sarong Pilipino. Magiging pinagbabaril kang suspect na si Samuel Cassidy, 57 anyos ang pirang katao sa Light Rail Yard commuter train sa Santa Clara Valley Transportation. Magiging pinagbabaril kang suspect na si Samuel Cassidy ang pira sa katao na mantang pinagbisto ang mga biktimang nagkagardan sina Lars Kepler Lane, 63, Abdul Bahab Alaga Mandan, 63, Michael Joseph Rodomitkin, 40, Timothy Michael Romo, 49, Jose de Jesus Hernandez, 35, Adrian Balyesa, 29, Tadtidip Singh o Indian National, 36 anyos, Paul de la Cruz Mejia, 42, pinag-aarampa ka na DFA ang mga papeles sa dokumento para sa pagpapapuli ka na biktimang Pilipino. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City.
Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Retail, Kalimbakaan, Makatawa Class. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels: preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the Registrar's Office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. May 27 minutos makagyang alas 12 na pagkaudto, bareta sa lado internasyonal, tinuyaw kan China ang plano kan Amerika na maggiboning hararom na investigasyon sa pinagikanan kan COVID-19. Sigon kay Foreign Ministry spokesman Xiao Lihan na sarong political manipulation as in blame shifting ang ginigibong niyan kan Amerika. Gagamiton subot ini kan Amerika ang pandemic para itulod ang interest kan Amerika as in ini ang nagiging counterproductive. Malinaw man subot na dahil pinagrespeto kan Amerika ang science. Inakusaran pa ni Zhao ang US intelligence na igwadaning napo na dark history na nagpapalakop ning salang impormasyon. Nangangaipuan pa ning sagot sa $2 billion ang COVAX Global Vaccine Sharing Program bilang karagdagan na pundo sa bulan nin Hunyo. Sigon sa World Health Organization na ang pundo para maparikas ang vaccination program sa mga pobre na nasyones kabali na digdi ang Gavi Alliance na dapat madagdagan ang supply sa June. Kaya po man ang tabang ka mga local government units para makakuha ng karagdagan na doses ng COVID-19 na vaccine. Maabot man sa 70 milyon doses kan bakuna ang naipanauna kang COVAX sa 126 na nasyones pero kulang pa ning 190 million doses sagkod sa katapusan kan Hunyo. Bareta sa Hollywood, ganan ang Hollywood aktor na si Kevin Clark matapos na mabangga ning kotse mantang ini nagbibisikleta. Sigon sa investigasyon, lunad sa bisikleta ng 32 anyos na si Clark
kan mabangga ning kotse sa Chicago. Nabisto si Clark sa pelikulang School of Rock kung sain 12 anyos pasana ini kan makibanan sa hit movie kan 2003. Nagpaabot naman ning kamunduan ang nakaibanan niya sa pelikula na sila Jack Black asiman Miranda Cosgrove. Baretang kantong putikon na nangabudan ki Vice President Leni Robredo na ipagi sa public consultation ang pagpili ki Mayor Ligasyon si Monkey John Bongat na magdalagan na Mayor Canaga kalaban si Tato Mendoza. Nariribong an ubos kun ubos kung kisay kiligasyon as Ma'am Bongat ang bibindisyonan ni Vice President Leni. Gulping tingtang kan ubos kun ubos ang naarugunda ni Vice President Leni Robredo ang reyna sa mga Kastilyo na napipilion pinapadatulan o rinarapado ning espada sa Abaga para ideklarang siya na ang makandidato bilang alkalde kan Naga. Yan ang mga preskong bareta sa Bangon na Bareta alas 12. Nakaibanan sa lado lokal sinda Danny Arios, Carlo Baldosa, Hil de la Cruz, si Ernie Marfil. Ini ang sendong para bareta Berta